I-Ejensi Kazwelonke Yokuthuthukiswa Kwentsha noma i-NYDA ngokufishane namhlanje ekuseni benesithangami sabezindaba eGoli ngaphambi kokuqala kwengqungquthela yentsha ka-2025 ichaza izinjongo zalolu hlelo kanye nemiphumela elindelekile lokubonisana kusebenza njengenkundla kazwelonke yezingxoxo mayelana nezinto ezibalulekile ekuthuthukisweni kwentsha okuhlanganisa ukuntuleka kwemisebenzi, imfundo nokuthuthukiswa kwamakhono. NYDA ithi inhloso ukutshala imali ekusaseni labantu abasha nokudala amathuba aphusile okukhula. I-Agenda Yesizwe Yophuhliso Lolutsha ibambe indibano nonondaba ngenjongo yokucangcatha kumacebo, iziphumo ezilindelekileyo kunye nezisombululo ezikhokhelwa lulutsha kweyona micelimngeni inzima yoMzantsi Afrika. Over the years, the agency has had a particular image that the media has portrayed. And we are here to say we're redefining or bringing a different image altogether for the NYDA. If you follow us on social media, other young people have said the NYDA is not accessible and. So we're here to say this is an agency for you young people. So make your voices heard because accountability begins with us as young people. And this is we're not ending today. We're going to have quarterly meetings with the political parties and civil society organizations that are gathered today for us to track some of the work that we have agreed upon so that there is impact on that. So if we're going to agree that there's a certain mandate that we need to push from the president to the minister, how do we get on about that? And how do we as a board are able to be held accountable by young people? Le ndibano nonondaba yandulela indibano yothetha-thethwano yolutsha neza kusebenza njengeqonga lesizwe leengxoxo kunye nentshukumo ehlangeneyo kwizinto eziphambili ngophuhliso lolutsha kubandakanya kuzo intswela-ngqesho, imfundo kunye nophuhliso lwezakhono. This engagement seeks to foster meaningful dialogue and collaboration and reaffirming and redefining youth development in South Africa. This is a commitment for us as the agency to advance youth development and also strengthen participation of young people in shaping South Africa's developmental future. This gathering is convened to foster dialogue, collaboration, and alignment on key youth development priorities while addressing the pressing socio-economic challenges facing young people in South Africa. Would all agree in this room that there's one person that you know, a young person that is unemployed. And it's quite saddening that some of those young people are young people that have gone to universities, some of them with master's degrees that are currently unemployed. Indibano yothetha-thethwano yolutsha yalo nyaka ye-NYDA iza kubanjwa phantsi komxholo othi amandla olutsha ukuqhubela phambili intatho-nxaxheba kuqoqosho kunye nobumbano lwentlalo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka, SNT.